Tipra! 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 Bubagra! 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 Tipra! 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 Tamni hwnmale chwng o chini Tripura Maharaj bai chalokjak, omno bahai khe chwng kharis khainai, orthat teibo warwnani. Abono warwnani thangkani o chini o Tipra, the Indigenous Progressive Regional Alliance, oro kaisa tongo alliance ni kok. Maharaj belai chwng jotono no welcome khainai hwnwi. Hingke chwng tabuk recently jeta TPF, Patal Kanyani je bodol, bo bai kaisa obo wnglaikha, alliance wnglaikha. Ebong alliance wngwi aro kaisa coordination committee khana hwnwi chongjakha. Norok jotono sio, English bai coordination ni kok tamo? Coordination mane somonnoy sadon ba nwng bai ang miliwi kaisa samung tanglaimani coordinate, sahajyo, tei khoroksa tei khoroksano sahajyo khlaiwi chwng samung tanglaimani. O coordination oboni ortho omoya je ang Tipra Motha bo nwng obo ei TPF bai mili thangkha, ba TPF bo Tripura bai mili thangkha aboya. O duita songothonni bono hwno entity, mane bongni boisisto abo duitani tongo. Phiyaba chwng jekunu samung, jekunu dabi dawa khaina thangkha hwnkhe chwng kwnwi mili somonnoy sadon khai chwng khainai abo se kok. Hingke tabuk Bubagrani je naharmung, bini naharmung khe omo omosuk bai thakya kho. Tabuk norok jotono media, social media o rok nukna, bibhinno potro potrika bo nukna, joto jaga nukna, INPT bai tabuk thangnani bagwi bo kok salai tongo. Hingke tabuk chwng tabuk o TPF bai Tripura chwng coordination wngkha. Aboni yagulo bo tabuk jodi INPT bo phaikha khe chini o nukhung teibo torlainai. Hingke aphuru bo tabuk chwng jodi o coordination committee chwng khajakha, chini PK ni group bai pachjona, sini yang pachjona khlai khajakha. Hoitoba tini INPT phaikha kokta ang phaikha hwnwi hwnmano abo khe romdi mani kokta. Borok phaikhe bongno bo swngma hwnmano same as tau romdi, IPFT Tripura ha abo bosong. Tamni hwnmale chwng o chini Tripura Maharaj bai chalokjak, omno bahai khe chwng kharis khainai, orthat teibo warwnani. Abono warwnani thangkani o chini o Tripura, the Indigenous Progressive Regional Alliance, oro kaisa tongo alliance ni kok. Maharaj belai chwng tini o Takarjala o chini Tripura ni wngwi kaisa kuthumlung panda wngkha. O panda o chwng tini Bubagrani je dagi rijakmung, tai bini kokthai ni bisingtwi khe chini o Tripura organization o bahai khe teibo chwng khlainai. Aboni bagwi baini bai kheno chwng tini kok chaplaikha, kok salaikha. Tai local ni joto sob problem twinai chwng Thokmani bisingtwi Bugrani o Tripura tai tabuk je kwtal chwng coordination committee khajakmani Tripura tai TPF no twinai bwskang dino teibo aguk thanani bagwi tinini chwng o meeting o sohojogita, sohobagita khlailainani a kok lamrok chwng salaikha. Hambai, tinini o meeting bagwi jara tini oro phai manjak phaikhe ang jotono no hambai rwo, tai chini Bubagrani ayuk lokthung hwnwi chwng tini oro jotono kok narwklaikha. Hambai.